Pavia Tilif Jørgen Petersen inunngorpoq Nuummi decembarip 23-anni 1904-mi toqullunilu Maniitsumi decembarip 21-anni 1943. Aqaguaguani 39 ukioqalertussanngoraluarlunilu. Ataatagaa Jonathan Petersen taalliortoq, erinniortoq, ilinniarfissuarmi ilinniartitsisoq, organistilu. Anaanaalu Mariamik ateqarpoq, uuninngikkallarami Lyngimik naggateqarsimasoq, taanna Nuummiuvoq. Pavia Petersen Nuummi Ilinniarfissuarmi ilinniartuuvoq 1921-minngaanniit 27-mut, ajoqitullu inerami Maniitsumut pilluni. Tassani ukiut qulit sinnitsiaannarlugit sulereerluni nappaat Sakialluut toqqutigaa. Pavia inuunermini uggornaraluartumik sivikitsumi assamminik sarliaginnarsimanngeqaaq. Unnuk mannalu nunatsinni atuarfeqarnermi pisortaasimasoq Christian Berthelsen, Christiannguaq, maannakkut Danmarkimi najugaqartoq Paviap taalliaasa atuakkiaasalu ilaannik eqqartuussissavarput. Nuna, nunaga asuliinngilatit, qalipaatitit paasissutaapput. Qaqqarsuatit nuisaartitatit qummukarnissamik nalunaarput. Qitornatit aggualissavatit qalipaatissanik tamalaanik. Isummat uninngasut piissavatit suliassillugit tamalaanik. Versit taakku marluk Pavia Petersen taalliaanit pisuupput. Taallat ateqartoq Kitaata imaata malissuinut. Aamma versit taakku marluk qulequtsiunneqarsinnaapput Pavia Petersenip taalliamini qalipaatini atuisarneranut. Pavia Petersenip nunatsinni pinnersuseq oqaatigiumasarpaa qalipaatit atorlugit. Qalipaatit tassaatippai nunatsinnik paasissutissat. Taalliamini uani aamma tassa taama oqarpoq. Aamma Paviap taalliaani nikittaattuarput qaamaneq seqernup pilersittagaa aamma taarsuaq seqineq tarrikkaangat pilersartoq. Soorlu nalunngilarput taalliaasa ilaat ima aallartippoq: Tarrippoq seqineq kitaani taartaarullu taarsuaq. Taalliamini allami seqineq tassaanerarpaa qaammaqqut annerpaarsuaq. Aamma ukiakkut ukiukkullaartarnera Paviap taalliamini oqaatigisarpaa. Una tassa taaq nalliukkaangat qaammaqutit allat ikittarput, pinngortitap ikittarpai. Kisianni aamma nammineq inuit qaammaqutinik ikitaqartarput. Soorlu versip ilaanni aamma ima oqarpoq: Tamassalu illutta saannguani imaq taarsisut tarrartarippoq. Illut igalaavisa qaamaneri tarrarimmata qillaarpalerpoq. Seqernup tarrilersup qalipaataanik assigiinngitsunik, qalipaatinik assigiinngitsunik pilersitsisarnera Paviap taalliamini assut atorluartarpaa. Soorlu eqquffaarillugit oqaatigisarpaa qinngornerit kingulliit aappaluttut qalipaatinut allanut suli takussaasunut tulluunnerat. Taamatut uani taallami versip ilaanni oqarpoq: Qeqertat imaasa maninnerinut tungujortunut tulluavippoq. Kinginnerit qaqqap apussuinut qaallorissunut naggamituppoq. Taamatut versip ilaanni oqarpoq. Taava taalliortoq avannamut qiviarluni ima nangippoq: Qaqqat taggariit killavaarnerini qilak anna sungaarpalulaarpoq. Taava qalipaatit taakku isiginnaartillugit qamuuna sunnerneqarpoq. Taava nunaminut asanninneq eqqarsaatigilerpaa. Tassalu aamma versi tassaniittoq ima ippoq: Eqeerpoq nunanut asanninnera oqaluttuaq eqqaalerakku. Alummiup tassa asanninnera unnuk manna takorluulerakku. Erinarsuummi allami ateqartumi seqinerput nunngutaalivippoq. Aamma qaamanernik eqqartuivoq. Oqarsinnaavugut taallami tassani versit siulliit arfineq-marluk qalipaatit tunngavigerpiarlugit suliaapput. Imangajak oqaatigineqarsinnaapput. Ukiup naalivinnerani seqineq qaqutiguinnaq nuisalerpoq. Taamaallaat ulloqeqqata nalaani immakkut takutitsiartalerpoq. Seqernup qaamaneri tamavimmik aappilasuupput. Soorlu igalaat ilusimasut eqqortarpai. Igalaat orpiisiorneri ikittutut ilillugit. Soorlu naneruutit ikiterneqartut. Aamma qalipaatinittarpai kuultitungajak immaqa qalipaateqartumik. Qaqqat asingavissimagaluarput ukiup taamaalinerani. Kisianni qalipaatip aappaluartup tuffigimmassuk sinngortitut ipput. Aamma nuissat qasertuupput. Kisianni qalipaammik aappaluartumik eqqorneqaraangamik assuartutut isikkoqalersarput. Taava taarsivoq, taarsimmat qaamanerit allat ikinneqartussanngorput. Tassa pinngortitap nammineq aamma qaamanerisa ilaat. Taamaalimmat nuissat illuartiterput, tassa ullorissat saqqummertussanngormata qaammaqutaassallutik. Ukiup taarseruttornerani ullorissat juullilernera oqaluttuarisarpaat, paaviatoorlugu ullorissat juulli qalipattarpaat. Taava qaamanerit taamaattut uku kingulliit ullorissat tunngavigalugit. Aamma inuit oqaluttuuttarpaat, inuit uummataat attortarpaat, soorlu versit ilaanni aamma ima oqartoq. Taama qiianarlunilu taartoq, unnuaq nipaaqisoq. Ulloriaq alla maani ippoq qaammarinneroqisoq. Taannalu kalerrisaarutaavoq qaamasumut tarninut, taamanikkut Guuti takusaavoq nunami inuusunut. Pavia Petersenip ukiap ukiullu qalipaatai erseqqissumik tappiffigai. Kisianni aamma qalipaatit upernalernuut pilersittagai soorunami mininngilai. Qalipaatit taamaattut upernaarsiummi erseqqinnerupput, upernaarsiup taanna ateqartoq Ikinngutinnguarput. Ingammik versit pingajuanni sisamaannilu taanna atualaassavara. Imaluunniit taakku atualaassavakka. Kusassagaa upernaaq pisoorpalaarluni assuutigissingaaqaaq nunamut tulluni. Takukkit tummagaani iviit nuipput maani. Niaqorutigaa seqineq qaamangaqisoq atisaraa qilassuaq tungutsoqqisoq. Ilaannilu nuissat qiterutigivai, ilaanni uligussat tamat atisarai. Sungaartut aappalaartut tunguusat kuultitartuut, tamakkualu isserannik ermit kuuttaraat, pisarneri tamarmik iluaqutaasaraat. Upernaap qalipaataa taama oqaatigai. Soorlu oqaatigereeriga Paaviap siullerpaamik sammivai qalipaatit seqernup qaamanganut pilersinneqartartut. Kisianni qalipaatit marluk immaqa sungiusimangaaratigit eqqarsaatiginerluni ajukkagut aamma Paaviap mininngilaa, tassa Qaqortoq aputit qalipaataa aamma tungujortoq Immap qilaatit qalipaataat. Qalipaatit taakku marluk Qaqortoq aamma tungujortoq tassa nunatta qalipaativii. Qalipaatit marluk taakku imminnut tulluuttut. Pavia Petersenip taalliai eqaatsuupput sannamikkut. Aamma erinarsoruminartuupput. Aamma nuannequtaasa ilagaat Paviap assilissat imaluunniit assersuutit atoriattuugamigit taalliamini. Taakkuninnga assersuuteqalaassaanga. Siullermik taasinnaavarput uku qalipaatit eqqartukkani tassaasippai nunatta atisai. Pikkuinngilaa oqaannassalluni qaqqat apipput imaluunniit qaqqat aputaarput. Taamaattumik taalliami ilaanni ukiarsiummik oqarpoq: Kalaallit Nunaatalu qaqqarsui nasarput qaqortumik allaassusii. Taava upernaakkut qaqqat aputaartikkamigit upernaarsiummi ima oqaatigai: Taamaammi nunatoqqat uterfigimmagu Qujalluarpoq qaqqat nasaarfigalugu. Ukialernerani issileriartornera taaginnassallugu immaqa pikkuusimannginnamiuk aamma pitsaanerusimavaa assersuutinngorlugu oqaatigissallugu soorlu oqartoq: Supoorivoq sermeq pueqqortumik kalaallillu aavannut uuttuuttumik. Upernalernerani isseerunnerassallugu immaqa ulluinnarpasippallaaraa. Taamaattumik upernaarsiutit ilaanni ima oqarpoq: Timmiaaqqat qiimasulluaqaat issip annoraani peermagu. Aamma nuiarsuit aputitallit, tassa nittaalertallit, oqaatiginiaramigit imak taavai: Aputineq qulliliuartupakku nuiarsuit. Aasami aallaarsimaffimmiilluni ullaakkut pujuariartulernera aamma assersuutinngorlugu nuanniissumik oqaatigaa ima oqarami: Qaqqat tarranipput imaani qipitsik pujoq imugaat. Tassa Kaaleeraq tupermik sinittoq taanna. Tassami taallami tassani. Aamma naggueqatitsinnut atassuteqarnerput ima oqartalerpaa: Alaskamiit Grønlandimut kalaallasiorput oqaatsiminnik ilumut nimerneqarsimapput. Taalliat taamaalillutik oqaatigilaarpakka. Taava massakkut taalara isiginnaartitsissusia. 1934-mi isiginnaartitsissutinnguit marluk saqqummerput. Hans Lyngep tioqqaraa pisaraa, taanna eqqartussanngilara. Immikkut eqqartussanngilara. Taava aamma Pavia Petersen isiginnaartitsissusia Ikinngutigiit. Taamanikkut uagut inuusuttuaraasugut taamaattunik takujuttuunnginnatta alutoraagut taakku saqqummermata. Taava aamma alutornartut ilagaat Paviap taanna isiginnaartitsissusiani aallaqqaasersimagamiuk nassuiaateqalaartillugu isiginnaartitsisaatit suussusiini. Tassa marluk kingulliit aallaqqaassisussat atugassavakka. Inuiaat inuunerat ikioqaammi draamat. Ileqqut tissinarnerat komediat uleerpaat. Pissutsit ilunngunarnerat tragediat siaarpaat. Quiasunnerinnavik isumaginngilaammi taratsutulli qatsumik mamaqusiivoq maani. Teaterit taamaattumik pingaaveqaat inunni. Taamatut aallaqqaaserpaa. Ikinngutigiit tassaavoq komedia tissinartunik imaqartoq, kisianni itinerusumik siunertaqartoq, quiasaarutit sakkugalugit isumassarsitsiniarluni. Pavia Petersenip siunertarai inuusuttut akornanni pissusiusut pitsaanngitsut uparuarniarlugit taamaalillunilu ajunngitsup tungaanut sunniisinnaanissannguniarlugu. Isiginnaartitsissusiaq 1930-kkut aallartinnerani pisuuvoq. Tassa taamanikkut inuutissarsiutit nutaap aalisarnerup inuutissarsiutitoqaq piniartuuneq ingiaqaluttualerpaa imaluunniit inangeriartuaalerpaa. Niuertoqarfinni inuusuttut aasaanerani akissarsiorsinnaasarput aalisarlutik imaluunniit niuertoqarfimmi suliassani sulillutik. Aamma nioqqutissat niuertarfinnut tikittartut ilaqaleriartuaarput pilerinartunik. Immaqa ilaatigut aamma inuulluarniutinik alutornartunik. Tamakkulu aamma inuusuttut ussernartoqarfigisalerpaat. Inuusuttut ilaasa aningaasarsiannguatik nuulertortarpaat siunissaq eqqarsaatiginagu. Kisianni aamma taamanikkut suli inuusuttoqarpoq piniartuunermi inuussutissarsiuteqartunik. Aamma siulimit kingornussat tunngavigalugit inuusunik aamma siunissaq eqqarsaatigalugu aningaasanik sipaaqarniartunik. Taakku marluk illuatungeriissinneqarput inuusuttut akornanni. Una tassa pisimasuutitaa tassaavoq immaqa ukiut 60-ingajak matuma siornatigut pisimasuusoq. Taamaakkaluartoq pissutsit uparuarneqartut taakkulu isumaat itinerusoq ajornanngivissumik nalitsinnuunneqarsinnaavoq, oqaatigisaat sakkortunerulersiinnarlugit. Nalitsinni suli inuusuttoqarpoq teateriatut naajatullu ittunik. Tassa uungaanniit sigisuni. Aamma inuusuttoqarpoq mitertut maliinatullu ittunik siunissaq eqqarsaatiginerullugu pissarsiaminnik atorluaaniartunik. Taamaattoqartuassaaq inuiaqatigiinni. Nalitsinni aamma taamaappoq. Isiginnaartitsisutip inuttaani teateraaq erseqqinnerpaamik pissusilersugaavoq. Inuusuttoq toqqaveqassaanngitsoq, inuunermi tissukartutut ittoq, aalajangersimasumik suliffeqanngitsoq. Ooqattaarsimagaluarpaa ilinniagaqarniarluni efterskolemiilluni, taamanikkut efterskole aallartisimaqaartut. Kisianni tumpersimavoq. Kisianni ilinniaqatsiarnini taanna pingaakiutigiinnarpaa ingammik qallunaatut oqalunniarnermigut naak oqarlukkaluaqaluni. Illutaarsimanini assorujussuaq ajugaasimaarutigaajuk, tassa aningaasannguit pissarsianik atorlugit aamma atukkarneqarluni illutaarsimagami. Sikkeretitortarnini aamma immiortarnini akissaqarnermut ersiutaatippai. Aamma nuliassiartaarniarnerminut tamakku ussassaarutigai. Isumaqarpoq nuliartaareeruni taava perroortariarutissaaq, taamaattumik tamakku inuulluarniutigalugu pinngikkaluarneq soqutaanngilaq. Taamani isumaliorpoq. Anguniagaraa arnamik pinnersumik nuliartaarnissaq. Nuliassiartaava, kingornalu aamma nuliartaava, Naaja. Arnaq qallikkut pinnersuuvoq, teateraap ussassaarutaanut ussertiasoq, politikkuminartoq. Arnaavoq itinerusumik eqqarsarnissamik eqiasuttoq. Atuarnissamut ornigisaqanngitsoq. Aappaqalerami tassa teateraammik katereerami malunnarsivoq arnaasoq eqiasuttoq. Aningaasat atornerluisoq. Pigisaminik paarsinerluttoq. Inuk nuannarisaqartoq kaagiliornermik, aamma kaffisortitserujunnermik. Inuk tarfisoq. Suliassaminik ornigisaqanngitsoq. Tassa tamakku uiminut isumasassanngortillugit. Aningaasaataaruppoq ukiup pueqqorteruttornerani, ila issileruttornerani. Taava qiiasariaqarput kisianni naleqqulluinnarpoq, Naaja eqqarsaataanut ima oqarami: Kaalluta atisarikkutta naammappoq. Tassa taanna arnaq taamatut pissusilersorpaa. Teaterip ikinngutaa Miteq taassumannga allaalluinnartumik pissusilersorneqarpoq. Miteq piniartuuvoq pigisaminik paarsilluartoq. Aningaasarsiaminik nalinginnarinninngitsoq. Tupatorneq ajorpoq. Aamma immiaq annikitsuinnarmik ilagertarpaa. Teateraap isornartorsiorpaa aningaasarpassuit pujummut atortarmagit, pujoriinnarlugit nunguttarmagit. Aamma tusangiasaarpaa iseruartaarsimammanngooq tassa nuannaartorinniinnarluni. Immaqa atorfissaqartinngikkaluarlugit. Uissuuminavissumik Miteq qallunaatut oqariataarpoq. Asulu taasinera pitsaaqaluni. Kisianni uani oqaatigineqanngilaq Miteq qanoq ililluni qallunaatut ilinniarsimanersoq. Miteq aamma taalliumasuuvoq. Teateraap tusangiasaarinera malillugu pasinarpoq Miteq iliarsuulluni ineriartorsimasoq. Taamaattumik immaqa tamanna pissutigalugu aningaasat assut sipaarniarsarai aningaasanik toqqortaqarluni. Aatsaat naammattunik akissaqaleruni illutaarniarpoq. Aatsaallu illutaareeruni nuliartaarnissani eqqarsaatigaa. Teateraap imaluunniit Mitip teateraap inerteraluarpaa Naaja nuliartaariniarmagu. Tassa Naajagooq pikataavallaaqimmat aamma ajussammat teateraap tamanna kingusinnakkut peqqissumik siulissappagu. Mitip asasaa Malina piniartukkormiuuvoq, angajoqqaamini illunnguami, illuinnannguami ujaqqanik isuneqarmallimik najugaqarpoq. Malene inuutoqarsoq. Inuusuttunnguugaluarluni mersullaqqissuuvoq. Tassalu amernik mersugassanik iminneqartarami tamanna aningaasarsiutigaa. Malene inuup peqqissaartoq. Aamma ileqqorissuuvoq. Kalaallisut atorpoq qilerteqarluni. Malene naatut takuminartiginngilaq. Kisianni aamma tamanna uissaata Mittep nalunngilluarpaa. Mittep pingaartitani taalliamini oqaatigaa imak taanna Malene pillugu. Qallikkut nikanassuseq tappiffigisaraat, ilorleq kusanassuseq tappiiffigisaraat, kingulleq isigisara Malene pigivat, tamassalu ujagara utaqqilaaqusat. Inuusuttut taakkua sisamat taamaalillugit ilisarititsiaannarpakka. Una oqaatigilaassavara naggataatigut. Nalitsinni inuusuttut pissusii atuakkianik eqqartorneqartut atuarutsigitagassavarput tassani alianartumik naggateqartut. Soorlu imminornermi. Kisianni uani taamaanngilaq. Paaviap una pingaartissimavaa inuusuttut ileqqorissut aamma ajunngitsut inuusuttoqatiminnik sunniinissaat. Taavalu tassa uani Mitteq Malenalu taateraamik naamut sunniisippai. Tassa imaappoq ajunngitsoq ajortumik ajugaasippaa. Isiginnaartitsissummi ajortoq ajunngitsorlu aamma immikkut inuttalligaapput. Ajortoq tassaasippaa mitaartoq, aamma ajunngitsoq pigaartoq. Taakkulu marluk taamaallaat isiginnaartunut takussaapput, isiginnaartitsisut takussaanatik. Taamaalilluni tassa periaasaat illarnartunngortillugit suliarisimavai. Taanna periaaseq eqqaanarpoq isiginnaartitsissummut qallunaat isiginnaartitsisuliortartut Hostrup sanaavanut genbrugerna. Tassaniuna inuttaasa ilaat studenti ilinniarnertooq. Juutitoqqamik atukkinneqarsimasoq, kamippannik, kamippanik qaatiguunik, Lykkens Kalosjer taama taaneqartunik. Tassa inuk kamippanik taakkuninnga atuisoq takussaajunnaartarsimavoq. Taamaalilluni ilinniarnertuup kamippaat taakku atorlugit unnuk atorpaa, unnussiorpoq asasami angajoqqaavini. Taavalu angut utoqqasaaq ingiarniarluni nuliarsaraluartoq akornusersorpaa isiginnaartut assut illaatigisaannik. Paaviap isiginnaartitsisup taanna nalunngeqigami qularnanngitsumik sunnerneqaatigisimavaa tassami taassuminnga mitaartumik pigaartumillu. Paavi Petersen oqaluttualiaa atuakkiaa niuertorutsip pania 1800-qarnerata naalernerani pisimasuutitaavoq. Paaviap siullerpaani siunertarigunarpaa atuakkami tassani niuertoruseqarfimmi pissutsit eqqortumik oqaluttuariniarlugit. Aamma tupinnanngilaq immaqa ilaasa niuertoruseqarfik oqaluttuarineqartoq ilisarisinnaasimassappassuk Maniitsup eqqaaniittoq qularnanngitsumik tunngavigisimasaa. Paaviap oqaluttualiaa pissanganarsagaanngilaq. Soorlu oqareersunga siunertaa tassaaginnarunarpoq tassa pissutsit eqqortumik oqaluttuariniarnissaat. Kisianni soorunami oqaluttualiami inuttaatitami ilaat atorlugit aamma isummanik assigiinngitsunik saqqummiiniarpoq. Uani taalakka marluk. Tassa niuertoruseq Jørgensen qallunaaq kalaallit nuliaqartoq. Assut inutsialak taamatut uani allaatigineqartoq. Taanna assersuutigisinnaavarput. Aamma niuertorutsip paniat ujuaannaaraq, tassa niuertorutsip pania. Aamma taanna qularnanngitsumik taanna aqqutigalugu Paaviap saqqummiussaqarniarpoq. Una Jørgensen qallunaaq pissutsinik assigiinngitsunik eqqarsaateqartarpoq. Soorlu panini atualersussanngormat. Tassani niuertoruseqarfimmiilluni. Eqqarsaatigaa kalaallit ilinniartitaanerat. Isumaqarpoq kalaallit ilinniartitaanerat pitsanngorsarneqarsinnaagaluartoq. Kisianni aappaatigut nalunngilaa soorlu atuartitsineq sivitsoraluaraanni tamanna kalaallit inuussutissarsiutitoqaannut aamma akornusisussaavoq. Ukiut qassialunngoqisut kalaaliinnavik akornanni najugaqarsimagami. Taamaattumik aamma qallunaaqatigiinni tikikkaangamigit niuertoqarfimmukarluni. Isumai tamatigut ilaanni isuusarpai. Isumaqatigiinneq ajorpai. Soorlu assersuutigalugu palasi qallunaaq. Ilaanni saassutaarujussuarpaa. Tassa taassuma kalaallit saniinneqarsimammagit. Oqaloqatigiinnermini saniinneqarmagit. Jørgensenip taanna kristumiussamik soqutigisaqartuugaluarpoq. Kisianni ingasagaa atuarfimmi tamatuma pingaartinneqarpallaarnera ilinniagassat allat tunulliunneqarlutik. Soorlu taanna palasi aamma isornartorsiorpaa ajoqersuinermi saniatigut kalaallit suliffiginngippallaarmagit qaammarsaanermik. Taava taanna ujuannaraq tamatigorluinnaq ajunngitsup erserneraa. Siullermik ujuannaraq ilinniagaqarnermik takutitaqarpoq. Tassa niuertoqarfimmi niuertukkut qitornaat atuaqatigisimagamigit. Taava niuertoruseqarfimmut utermat inuit paasivaat qanoq annertusisumik ilinniagaqarneq ajornanngitsoq. Ilinniartinneqarsimagaanni. Aamma ujuannaraq tassaatippaa ajunngitsup ersernera. Taanna illuatungilerpaa tassa piniartoq Simmitoqaq. Taanna oqaluttuarigamiuk aamma. Taannaana Simmitoqaq tassaasoq assut niuertorutsikkut isumakkissersimasoq. Tassagooq ernermi nuliassaraluaq niuertorutsip nuliartaarsimammagu. Ujuannaaqqat tamanna nalugaa kisianni Simmitoqaq tamatigorluinnaq ajunngitsumik pisarpaa napparsimanermik takusartarlugu. Tamakkulu Simmitoqqap akilertarsimavai oqaasipilunnermik aamma niuertorutsikkunnut kissaassipilunnermik. Kisianni Paaviap soorlu isiginnaartitsissusiamini aamma illuatungeriissitsinerani ajunngitsumik ajortumilli illuatungeriissitsinerani aamma una ajunngitsumik naggateqarpoq. Tassa Simmitoqqap toqulernermini taanna ujuannaaraq qinnuigimmat isumakkeerfigeqqulluni. Aatsaat tassa taamanikkut ujuannaaq pissutsit taamaattut paasivai. Atuagaq taanna niuertorutsip pania Paavia toqoreermat 1944 saqqummerpoq. Paavia Petersen oqaluttuaraliaa aasaq ukiorlu asanninnerlu. Taanna naatsuaraannguamik taamaallaat taassavara. Aamma tassani Paavia pingaartippaa uku illuatungeriissittakkani inuutissarsiut nutaaq aamma inuutissarsiutitoqaq. Taamanikkut uuma oqaluttuarineqarnerani aalisarneq aamma niuertoruseqarfinni atortuulereersimavoq. Aalisarneq pissarsiusinnaavoq. Aamma oqaluttuaqqami uani nalunanngilaq erseqqissumik aalisartut ilaat pisaartorsimasut pisiaminik allat usorisinnaasaannik. Kisiannili aamma Paavia ersersippaa ukiuunerani aalisarneq qaangiukkaangat tassa isumalluutissatuat piniarneq. Piniarneq tassaatippaa napassutigissallugu isumannaannerpaaq. Paavia Petersen inuuvoq 1904, toquvoq 1943. Nappaasa kiallugit inuusunnerminillu nappaatigisimasanik toqussutigaa. Inuunermini sivikikkaluartumi inuiaqatigiinni suliniarnermigut malunnaateqarluartuuvoq. Uku atuakkiaasa eqqartukkami saniatigut taasinnaagaluarpagut nutsigai. Aamma taamaallaat annikitsuaraannguamik taatsiassavakka atuakkiunik allaatigisartagai nammineq naliminut tunngasut. Ilaat qulequtaqarpoq imak 1956-imi kalaallit ilaat allagai. Tassa ajoqip kalaallip Poul Grønlænderimik taaneqartartup Poulivimik allaatigisimasai. Pissutsit assigiinngitsut. Taakkulu Paaviap isumaliutissiissummik naggaserpai ima qulequtsikkaminik Poul Grønlænderi allagaani qimerluineq. Tassani soorlu tikitaat silagaat imigassoq. Allaatigisaa alla qulequtaqarpoq Kiinap ungalutoqarsua. Paaviap taanna aamma isumaliutissiissummik naggaserpaa qulequtserlugu Grønlandip ungalutoqarsua. Tassani taava Kalaallit Nunaata avinngarusimalluni inissisimanera aamma inuiaat allat oqaasiinik ilisimaatsuallaarneq. Allaatigisaa alla qulequtaqarpoq Allat pasivaat inuk pinnagu. Taanna Danmark Kalaallit Nunaannut ingerlatsinerani imaqarpoq. Qulequtaa una Allat pasivaat inuk pinnagu. Taanna pisuuvoq Joshua Glass taalliaani ateqartumik qassit kalaallit inuuneq tamaani allanngulaarmik malunnarnerarpaat. Tassa taakkua oqaatsit issugaanngoriarlugit taanna allaatigisani allaatigaa taamaalillugu. Pavia Petersenip Maniitsumi kommunalbestyrelsimi ilaassaaq. Aamma kujataani landsrådimi ilaasortaavoq. Taamaattumik tupinnanngilaq, aamma eqqumeeruteqanngilaq, ilaanneeriarluni Pavia politikkimut pulasarsimavoq.